sizinle birlikte slime kutusunu açacağız. Play Toys slime hazırlama seti arkadaşlar bu. Şu tutkalımız, açalım hemen bir dakika. Şuraya okuyalım isterseniz nasıl hazırlanır diyor. Şöyle. Zaten slime'ı gösterirseniz biliyorsunuz. Şu borakslı suyumuz. Şu büyük şişedeki tutkalımız. Şunlar da simlerimiz. Bu kabımız. Bu da bizim bizzat kendi kaşığımız. İlk olarak tutkalımızı döküyoruz. Başlayayım mı? Tutkalımızı dökelim. Şöyle bol bol. Yeter. Borakslı suyumu katacağım. Şöyle birkaç damla. Bunu karıştıralım şimdi. Bol borakslı su katacağım. Simimden dökeceğim biraz. Simimiz de vardı. Şöyle dur. Bir dakika dur. Tuz ekliyoruz. Biraz bundan. Dur. Biraz da şundan katalım mı? Şöyle. Şöyle karıştırırsak. Borakslısı hemen haline getirdi ya. Güzel oldu bence. Ama biraz daha katılaşması lazım şu. Dök. Çok mu dök? Toparladı herhalde. Evet arkadaşlar, slime'ımız şimdi oldu. Bu abone olmayı unutmayın ve beğenin. Aşağıya yorumunuzu bekliyorum. Hani paket güzel mi? Nasıl olduğunu bekliyorum. Burada da yaptıklarımız var. Arkadaşlar fiyatını aşağı yorumlara yazacağım.